bonyana umntu ngenxa yelungelo yokufuna izwe lethu kubo bacindezele sobukwe kawusikhokhele lo msebenzi esuphetheyo konukuze uphumelele ngokuthanda kwethu ngokuthanda kwethu ngeyani nale ntshukumo ngoba bacindezeli kungenxa kamangaliso yenkokheli yethu yokufuna izwe lethu kubo bacindezeli Kamambate akanasibindu negila lo mjoge sazela kamambate xa ekwazi umnqumlo mqalo mpephila yini na uba kusangane ubuso bakho umvumele umtyholi akohlutha ubuntu bakho siphi isazela sakho xa usukumnqathe ngokumanga umzalwane wakho yaphela na imiva yakho ubalibele na okhokho bakho kwemithetho elishumi bekuthetha umakhelwane wakho phofu bendinamthini xa walahlayo ithemba lakho wakhetha umnikela umva uqamatha umdali wakho waphupha ngezulu lakho zatsho zaqala ukutenxa iindlela zakho owabahloniphana bangaphezu kwakho ziyasongwa zona iintsuku zakho lithanda ubamfili bayiphupha lakho ihlala idakumbile intliziyo yakho kaloku bakushile nabo babiza ngabahlobo bakho bemkanalo lonwabo lwakho kwaye koko ukuthethwa ngegama lakho zanda zona iintshaba zakho kwathi ngenxa yobugwala bakho wakhetha ukuthathela ezandleni zakho ubomi bakho yabe ke iyavalwa incwadi yakho sazela kamambate akanasibindu negila kude kwathiwa ngibathathe yiyo le nto ufumile ngokopokotho ubathengisile abakowabo ngukhayeni umgwintile wabhela umntakwabo wambatha ngubenge nomamakhe sisimangalo utata anakalisile intombi yakhe le ndiyibonayo ingaphezu kwenyala uxhosa kwaphela ubuntu bakhe latshintsha ulusu lwakhe wanobudlelwane neentshaba zakhe sazela kamambate singekade sonakale ngokupheleleyo isidima sakhe vula amehlo ukwazi imfama sikhokelwa zimfama chukumisa kwazo ntliziyo ziphantsi kwelifu lobumnyama yingquba kaxaka ninangenelelani nani manyange kugquba iphunguthe emzini kaphalo baphinde likanonqawo sibali bayiphosa imvelaphi kanti kwantu zidumaphi esizwe sasidume ngentlonipho nothando satshona ngaphi sekugcwele ubundlobongela nje ngoku kwakhanantakani lo bhubhane yena uvela ngaphi ngoba nje kwantu sekugcwele ngabafi sazela kamambate ngoba namhlanje lo mhlaba uyaphuphuma ngamangcwaba molweni. Ngo-1652 bathi kwafika amabhulu bexoka kodwa yayikuqala kokuphela komnombo zadukelana ihlobo kwaphela ukuba ngubuhlobo emzini kanti ubenza imihlola ezakwantshabalala imfundiso baya ngokuhlohla abayeka abantu ukuba tshesithoya ngokutheka namasiko bayandihoya kaloku ezinto azilala ebusuku zizikhova ezisokudungadunga lo mzi kaphalo batho bayeka ukuzalana abantu bendiselana ndoda nganye akhoza amathile entlantini zomzwayo iyileyo izibalula ngokufuma kweepokotho zayo isebenzeli kwayo ngaphezu kokokwayo iphephethelwa lonwabo isinibeli uba izalwa ngubani kwathiwa ngudukani ngoba kaloku walahleka nabasemzini bamhleka bamfundisa ngoyihla iyasiyafika inkcubeko bayifihla umzi kwantu nangoku ukwesimnyama sisesonke bethwana ngokwasenyameni ke noba bangayitshabalalisa kodwa emphefumlweni ningumgqabagqaba ngoko ke nomtyholi akanakundiqhatha nokufa akunakundinqanda ndikhulile noko ngoku ndimdala
akusafani nangoku bengumntwana naloba zenawo umthetho ubhaqile kuba ngomgunyathi jonga kuloka 50-50 umhlathi kodwa uqamatha ebethe ngutata inhloko kulamaxhanti siza kuyibuza kubantu kinyathi xa bakubonakali kwayona kwehlathi ngoba wonke umuntu uzahamele enqatha nolomshakela khetha ukurhabula kodwa lena ivanya kwatsho kwamnyama ngokusuku nosuku bayafa siyabangcwaba nalo magugu bebenawo aphelele kuloo madlaka abanye bakhetha ukuphila nemiqhakwe bengamadoda bagela imikhuba namakhwenkwe akho tshintsho banjengamadada lolo lifake emanzini liphume lomile ungalibona libihle kikhiwane kanti ngaphakathi libolile bafuna ubethwa ngeswazi lokepile kaloku nako njengabazali babo bahlike kwelapile ngoku uyababona bayathithitha inyani yona bayayifihla uqamatha bayamkhathaza camakho Namhlanje sithethe one of the greatest scholars that we have produced, not only up in our immediate province, but actually up in South Africa. Ngenye game ndandiphunga phana phantsi uzichithela ngabele SFM kuthiwa namhlanje ke yayibirthday kaSobukwe ne kuthiwa namhlanje ke akuyakhutshwa ke nge-SFM namhlanje ke sizawufumanisa yabona from one of the eminent scholars on the subject. Please let us welcome Dr. Mantashe. Hands uchichitha ndangam ndangavulwa ngumntu ngela xesha ndangikwazi ukutsho yabona. The first time I saw him was at a lecture. Yabona, one of the things that captivated me ngaye was not just his expansive knowledge of South African history, but wayethetha ngeMonti, ethetha nge-economy yalapha eMonti, ethetha ngeentlantsi ezicapturishwayo apha, indlela ezithengiswa ngayo, ethetha nge-influence yabona ye-industries ezingu-Mercedes apha eMonti. Wathetha ndaqonda uba le ndihlala kuyo andizazi izinto ezininzi kangaka zenzeka apha. Wayibalisa iMonti ndahlala abanzi ndaqonda uba yeyi ngenye igame qha kaloku yenza isiNikodimo le nto andifuni uhlazeka. Ngenye igame ndizakhe ndithi kuye uba awusithini na ke Monti andifuni icaka ndazinto. A great scholar indeed, yabo. So from that day we've had numerous encounters. Lecturer eFort, which I only mention so that ube nomdla wokubuza because uyathanda ukufundisa. Ikhona laa nto udibane nee-scholars ezikwazi udeliverisha i-address or i-dissertation. Ikhona laa nto udibane nomntu onomnqweno woba ufunde le nto ndiyithethayo. Uyazilangazelela ii-engagements. Ndithetha nje ngaske ndibhale phantsi kwii-points enizawuba okanye kwii-booklets zenu ii-points enifuna ukum-engage kuzo. Uyathanda uditsha uzamva kwangendlela athetha ngayo. Apha sixolele namhlanje kodwa I'm pretty sure that when we make this request bonke abantu abalapha bazayilandelela eyoba bekufana uba wakhe wathi uba ugqabe ngenye igame. Uyakhumbula ngenye igame sikubekele ipanel phaa uthetha noMlibo uba ugqabe ke ngumntu omkhulu. Uba ugqabe wathi ngenye igame ndayithanda laa nto wayenzayo sasikugqityiwe nomkhulu uba ugqabe ubhalele incwadi ipla ncwadana nantsi uba ugqabe ubhalele incwadi. So ufika uba ugqabe uthi le ntwana uze nonyana wakhe athi kulaa ntwana ubhizi abantu kuyafondwa abantu uba ugqabe kodini ndingela phantsi athi kodini awutofonda fana uyazi mbalwa
uDeputy President wakuthi hey wathatha kwabasele kabi bathi ngokufota naye uDeputy President lo yahamba lana eseyiDeputy President ePAC ke ngelo xesha lungamantasha yahamba lana naye yofota nawubukela lo mntana uyakhrithwa lo ngenye game kuzawufuneka wonke umuntu ezerhuqa tshontsho lakhe so that as messages noba thina siye sazityhafela zifikele kwindlebe ezizawukuba nomdla wayo le message zibe inspired to do ilist yakhe ye-achievements inde ipedigree yakhe iphezulu kakhulu i-request yam kuni yeyoba namhlanje masi-interrogate yazi xa kume umntu kubakho uxanduva kwabantu abamameleyo lokumsebenzisa. It's not just enough to have an amazing teacher, but you must be adequate students so that you are able to extract the most from your teacher. Luninzi ulwazi lapha. Funeka simbuze imibuzo silufune atheze no self-sacrifice zakwenza address simprophele into yoba namhlanje kuthwani simdrawne nge-questions azawuzifila i-sincerity yazo so that akwazi uyidistila knowledge yakhe ayidistile so that it becomes applicable namhlanje. Ngalo mazwi masamkeleni to the podium our great scholar, beloved brother and friend Dr. Lunga Mantashe. Kubekeka ndokuthi bathi kukhululele mandigawule kakhulu ngenxa yexesha kuthiwa mandithetha apha ngebhali kaSobhuku so mandiqale kwenye indawo ndiyimoshonele ukutitshala you know the world ilizwe liyindibano ye-parts ezininzi li-combination of things and likwi-motion njengoba sithetha nje so the world is in motion njengoba sithetha nje kukho abanye abantu abalapha etywaleni kukho abantu abachophe apha kukho abafunda incwadi elibrary kukho abangazaziyo namagama bashushu kukho abanye babhalazi and so on and so on. So the world is moving, is in motion. Now, ukuze si-understand ilizwe, funeka sithathe ipart yelizwe, siyi-drop out of motion, siyisuse kwi-motion, because you cannot study an object by motion. You must bring it, uyibeke up, uyistadishe, ukwazi kuzo-understand la motion ikuyo le part. Usobukwe kwi-motion ye-history of over 362 years. Ukusuka ngo-1652. So kwi-motion, ukula motion. So funeka simdrope kwi-motion sizomstadisha. Siphinde simbuyisele kwi-motion. So kwi-academia kuthiwa analysis. You analyze object. Nokuyikhuphe emotion. Le point izaba clear apha ekuhambeni bayingabi clear. USobukwe xa ezalwa kungo-1924. Ilizwe selikwi-motion. Selixuthiwe ilizwe. Ngo-1922 lekukho i-Rand Revolt. Abasebenzi abangamabhulu bedibene beyolwa norhulumente wabo amabhulu besilwela into yokuba i-Chamber of Mines ibuyele kulaa Calabar policy ye-late 1800s emveni kuba begqibofumana imigodi apha eSouth Africa eKimberley ukuze kuvulwe i-Witwatersrand University. You see, i-Witwatersrand University
ibingeyonto ebizwa emqondweni yebhuku. Ngivulwe kuba ilizwe likwi-motion. So kukwi-circumstances ezifuna kuvulwe iyunivesithi yofundisa iinjineli ezizohamba ziyogrumba igolide yethu. So i-Chamber of Mines norhulumente bavumelene into yokuba abantu abamnyama abanokwazi ukuhamba bayosebenza emigodini. Kufuneka babe phantsi kwe-supervision yabelungu yamabhulu. Abanye babelungu basuka e-United States bazinjineli, abanye basuka kwaVenezuela bazinjineli, beze apha uzolawula nomaneja imigodi yethu. Bafika zikhona ii-mine workers ezimnyama eziphangela phaa already ezinesakhono sokomba igolide. Bathi ke hayi, because abelungu boyika into yokuba ngokwelogic yecapitalism xa bebaninzi abantu abanesakhono esithile uyehla umrholo wabo, kuba baninzi abantu abanokwenza le nto. Nakuba umsebenzi wethu kutshayela, baninzi abantu abazitshayela, singahlangana noba ngubani azitshayela. So amabhulu oyika le nto kanye kanye kuba lo msebenzi bawenzayo nabantu abamnyama bayakwazi uwenza. As a result, amabhulu nabelungu bathatha i-decision yoba xa ufuna uba injineli funeka uhambe uyotreyinwa kwii-institutions ezivulwe ngabo, usertifikeyithwe ngabo ukuze ubuyele emgodini ube nesikhundla esithile. Abantu ke abayi-understand the movement of history. Sinabantu khona kuthiwa ngu-EXA, Engineering Council of South Africa. U-EXA ibingeyo imagination of brilliance. You see, ibisistrategy secolonialism ne-apartheid yocreator ii-bodies ezisertifaya into yokuba ukulungele na ukusebenza kwiindawo ezithile, kwimigodi and so on. This is a very important history to understand. If you cannot understand this history, uzaba nengxaki enkulu kakhulu. It means yonke i-movement yakho in life ibheyiswe kwi-ignorance. Awunayo i-sense of history. So i-Red Revolt esistrike salamabhulu ayi-union sistrike sokuqinisekisa intoba i-Chamber of Mines iyabavalela abantu abamnyama bangayophangela kwizikhundla ezithile, babe phantsi kweeformani ezingabelungu. Le nto uSobukwe aza kuyithetha xa ebhadlile eyinkwenkwe-ndala ngee-40s, le nto athi xa ibiza i-trusteeship, white xa ibiza i-trusteeship, i-guardianship, ukugadwa nokulawulwa kwabantu abamnyama ngamabhulu, idizayiniwe, ayomisteyiki kuba sisephantsi kolawulo lwabelungu. Uthi uMarx eYurophu, abasebenzi kufuneka badibane bawuchithe umbuso woongxowankulu. Apha e-Azania uthi uSobukwe, aba basebenzi balapha e-Azania ngabelungu and bayavana bengabelungu bonke, as far as abelungu beconcerned, akekho umntu ongumsebenzi ongulungu, bazi-shareholders. USobukwe xa babiza uthi bonke abelungu bazi-shareholders ze-private company called South Africa. Bonke abelungu bazi-shareholders. Yabona xa kuthiwa uyi-shareholder yekhampani ukuthi unesabelo kule khampani. Xa kudiklerishwa i-dividends at the end of the year, nawe uthatha isabelo sakho. Enye yezinto abantu abangakule movement of history kule nto yoba i-reality, i-motion all the time.
obu butyebi buyathathwa ngale period sobukweza ezalwa ngayo, busathathwa ngale period busiwa eEurope. Abhali uWalter Road yathi how Europe underdeveloped Africa. Thatha obu butyebi buya kulalisa abasebenzi baseEurope uba bangavukeli umbuso eEurope because bephantsi kocinezelo lamabhutho. You see, kaloku khumbula uMarx uthe abasebenzi bacinezelwe, baya-exploitwa, abarholiswa le mali ilingana nalo msebenzi bawenzileyo xa begqibosebenza kwiifektri zaseNgilani. Ngoku iza kwenziwa njani le nto yoba abasebenzi eNgilani abarholiswa le mali efuneka bayirhole? It means funeka kuhanjwe kuyothathwa ubutyebi kwenye indawo, kwelinye ilizwe, kwabanye abantu. Kungathathwa nje ubutyebi kuthathwe kwequthwe nabantu. So usolukwenzayo nje sekwequthwe abantu balapha eAfrika. Izikrilipoti zamadoda ezikwaziyo ukusebenza kwii-plantations, zityale, zilime, zilimele iEurope, ziyilimele i-cotton, ziyilimele umbona, ziyilimele ikhaphetshu, njalo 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 njalo. Xa ndithetha kuza ndithetha ngezinto ezininzi ngexesha elinye. Yinto uba zonke ezo nto ndithetha zidibene futhi zidibene ngexesha elinye. And funeka zi-understandwe njengezinto ezidibeneyo ezizama uexplain into eyi-one. Ingcinezelo, icolonialism, i-apartheid. So xa ezalwa uSobukwe ngo-1924 uzalwa kuloo meko sele sicinezelwe, sele izinto zethu ziquthiwe, se ookhokho bethu bequthiwe, the best brains sezithathiwe, the most physically abled men sebethathiwe, bese-Europe, bese-Liverpool, bese-Manchester, phamba bayofika eVirginia ngo-1619, sebequthiwe. Ngamaphirati walo uSobukwe azalwayo kukho indoda ebhala incwadi ekuthiwa Mein Kampf, igama layo nguHitler. Kukho enye indoda ekuthiwa nguMussolini e-Italy. Kukho enye indoda ezawuthatha ipower eRussia, uJoseph Stalin. La madoda azawuba zii-dictators onke gqibegqibo abantu. So xa ezalwa uSobukwe uzawuthetha ngala madoda. You see, because uSobukwe uzasibalisela uba leliphi eli lizwe alirhalelayo lilapha kuye engqondweni. So very important. So bendizama unika i-context. Andithanga uSobukwe wazalwa eRhafriyeli. Noba uzelwe phi apha eAfrika, ukuzelwe kwelaa xesha ezelwe ngalo, uzelwe phantsi kwemeko efanayo. Ya, lixesha eli ndithetha ngalo, ayondawo umntu azelwe kuyo apha eAzania. Lixesha azelwe ngalo, neemeko ngelo xesha ebezalwa. Inkokheli ke yakhiwa ziimeko, yakhiwe nalixesha ezelwe ngalo. Kodwa inkokheli funeka ithathe izigqibo ngokwayo uba kwixesha ezelwe kulo nakwiimeko ezelwe phantsi kwayo izawuthini yona. So uSobukwe uzelwe phantsi kwemeko yengcinezelo, wazalwa ngexesha lengcinezelo. Wazalwa iSouth Africa iphantsi kwamabhulu nabelungu. Sele bequthe umhlaba ongu-93% apha eAzania ngo-1913. Uzelwe uSobukwe phantsi kwezo meko. Sele abantu abamnyama bengasakwazi nosebenza emigodini as free labourers. Ngokwenkolo yobukapitali kwakufanele uba abasebenzi kwangela xesha bayakwazi bafree uhambe bayophangela noba baphangelaphi, kuba ikapitalism ikholwa kwi-competition.
So abantu bayacompete emsebenzini sihamba siye kwi-interview sobabili uthathiwe bawuthathwa. But it's not allowed to do that. Now, if you understand the sobukwe benkulu, no understand ezameka. Ungamsusi usobukwe embalini. Ayisacimile. Kodwa ngisavakala. Hayi, lungu. So ungamsusi usobukwe embalini nasexesheni. Ungamsusi. Ungamsusi even for purposes of analysis. Because I want to analyze outside time, outside condition. In fact, we should never analyze anything outside time, outside space, outside condition. Because in life, you enter space, time, and condition. Ikwixesha, ikwimeko, ikulo situation. Yonke esianalyze, including nale nto ixoxwa naxa ujonge eTV usiva uRamaphosa esithi uTrump angagcina iAmerica yakhe. Unga-understandi wena kuba uzawucinga uba uRamaphosa ligorha. Because awuyiridi le nto ayithethayo in space, time and condition. Umamele nje umuntu othethayo, othetha into engathi ibhadlile, othetha ngathi ulumkile, othetha ngathi uyakhathala, othetha ngathi unesibili, othetha ngathi angasikhusela, because you don't understand. Silungisa nje kumbane sisitsha to generate. Hayi lo msebenzi. Yeah. So you see. So xa ungumuntu o-understand is time, space and condition. Awumameli ingxolo. Uza uyayiyeka ingxolo uyokhangela ntoni? Time, space and condition. Uzo-understanda le ngxolo. Very important. You see, uthi Ramaphosa, ndiyathemba kakhulu nge-history of the president. Yonke into kumi kwi-motion, ne-history kwi-motion. Because ne-history ikwi-present, ne-future sayi-meet apha kwi-present. You see, how understand space, time, and condition. Ne-future sowuyibonile. Because une-science yengxaki. Awuyiva ingxaki xa kuthetha uminisi esithi uzawufaka u-2% we-VAT. Uve unqanelwa i-DA. Uthi no, hey, i-DA andizawuvotela yona mna. Because I understand the space time condition. When uva ingxolo wena, i-politicians ziyakuconfuse, ziyakubhidisa. Because xa umamele wena, umamela amagama. Our situation, you see, context, place, time, condition. Uthele singalwa i-DA. Yeah, singalwa i-DA. I-DA soze kube ngu-2%. I-VAT sawulawo i-DA. Le ithi soze sokufumana lokha. Ithi asinobhataliswa le VAT. Kodwa sizofumana lokha. Lo wethu. Lo kokubili. So ndizama explain le nto because there's uba si-understand into yoba usobuka funa sim-understande ngolo hlobo. Zonke yonke into ayiyo neembono zakhe sizi-understande kwi-context of space, time and condition. So kuyo yonke into endizayithetha uzikhumbule le nto ithi space, time, condition. Space, time, condition. Enzela uba usobukwe xa umandase ungacingi uba usobukwe ezinye izinto awayezithetha angazithetha ngolo hlobo wayezithetha ngalo phantsi kweemeko ezitshintshileyo nexesha elitshintshileyo. Let me give you an example. Uthi usobukwe
Asinawukwazi singabantu abamnyama singama-Afrika ukuba kwimibutho esikuyo sizabalaze namabhulu nabelungu abasinezeleyo. Ujonga umbuzo, what was space, time and condition that made him to say that? Asinawukwazi ustragglisha ngolu hlobo. Number 1, abelungu ngela xesha ngabo abasinezeleyo. Condition yokuqala leyo. I-condition yesibini le, thina sikholelwa kwaba belungu ngela xesha basicinezeleyo, sixhomekeke kubo. Uthi uSobukwe asinakwazi xa sifuna ukulwa naba bantu nale system abantu beze nayo ukuba sincediswe ngabo ukuze sibhukuqe umbuso wabo. Yayi situation athetha kuyo uSobukwe. Uthi aba bantu beze kweli lizwe ingengoma lapho bazoqutha iziko zethu. Abeqhuthanga mhlaba kuphela, beqhuthe nabantu. Uthi ebhala kwimanifesto, kuphela Afrikaans Manifesto ngo-1959, athi the Europeans denuded Africa of Africans. Ngamanye amazwi, i-Europe okanye intshona izwe lethu ilihambise ngaze yalishiya lingenabantu, iqutha abantu, iqutha into zabantu, iqutha isidima sabantu. Uthi ngoku asizukwazi usebenza nabantu abequthe into zethu, abequthe isidima sethu, abequthe ama-Afrika. Asizukwazi usebenza nabantu abasenza sixhomekeke kubo ukuze sihlale sityile. Uthi emva kwe-Defiance Campaign ngo-1952, nge-Defiance Campaign, context, nge-Defiance Campaign, kukho abelungu abajoyileyo phaa ku-ANC. Ama-Afrika ebevumele into yoba xa ubanjiwe i-Defiance Campaign 1952, yintoni le? Context, condition, space, time, context. Ebevumelele ama-Afrika uba xa sibanjiwe sizakwenza i-defiance. In other words, sizawudelela umbuso wamabhulu, siwubhukuqe, siwuchithe, ngokuba sizibambise. Sizakwenza i-defiance, xa sibanjiwe sizofuna gqwetha losimelo. Asizubhatala mali yabheyili, asizubhatala fine. Sifuna basibambe, basifake kwiijele zabo. Uthi ke uSobukwe ndithatha ndijonga le nto ekubeni kuba siyile kwi-Defiance Campaign, ndafumanisa uba sithe xa sibethwa ngamabhulu kwakho abelungu abahambayo beyosithethelela kulaa mabhulu kuba bebehamba nathi besincedisa. Ngoku xa sisengxakini kuye kuphakamela aba belungu basebenza nathi, boyosimela emapoliseni, sisinde singakhange sidubule kade sibethi lamapolisa. Uthi ngokusuke kwenzeka ntoni engqondweni yomntu ongum-Afrika othethelelwe ngumlungu ebesengxakini yokuba nabelungu? Uzaligqiba njani idabi lokubhukuqa lo mbuso wabelungu xa athi xa esengxakini othethelelwa ngomnye umlungu? Because abelungu sobe uyidiscoverishile in terms of space, time and condition. Uyidiscoverishile no, abelungu bakleva. Because abelungu babhiliva into yoba bazi-guardians zethu. Kukho i-concept of guardianship and trusteeship. Sawungumzali ngosuyi-guardian, unalaa nto ngesilungu kuthiwa yi-paternalism. Une-behavior of a father, of a mother. Axa ethetha uLembede athi we are not babies. Uyakhalaza uLembede uthi we are not babies who need to be mothered and fathered by white Europeans. So uSobukwe
ubone le nto nge-defiance campaign wathi masitshintsheni istrategy. Masitshintsheni istrategy of political struggle. Usobukwe akayi-inventanga le ndithethayo. Izelwe phi? Kwi-space, time and condition. Izalwa yimeko ayibonayo ngamehlo. So Usobukwe was a scientist in that sense. He was adapting to the conditions of the time. Esithi asifuna uzabalaza nani. Malecaleni wathi uba nina nifuna sikhululeke formishana wena umbutho apha ecaleni nilwele uba masikhululeke uba sizobona uba nyani nyani sanuzosiquba ngoba xa nisiqubeni niyasidunga niyasidunga xa nisiqubile Sithi umlungu wami sebenzi. so athi ngoku ingxaki yenu ningabelungu yinto yoba nina niyabhenefitha kwingcindezelo yethu materially asinithembanga ukuba injongo yenu ukuba sikhululeke thina. Sithi ngenxa ya-material conditions zenu umzekelo nina nezishareholders lithi thina asizizishareholders sizizicaka ezilokhokho bethu ude ngoku nina asinithembanga. Okwesibini nisenzakalisa engqondweni into yoba sithi sisilwele inkululeko kume nina ngaphambili edabini sikhokelwe nini. Yonke loo nto niyenza i-undermine le nto sithi sifuna ukuyi-achieve because funeka sikwazi ukuzimela, singamenywa sizimele, singaphathwa siziphathe, singenzelwa sizenzele. Kodwa ndiyiphinde ngenxa yokuthi kuzawufuneka uthi sokuba kuzawufuneka into yoba siziphathe singaphathwa. Kaloku siliqephe ngokwala meko ngoku siphethwe siliqephe uthi kuzawufuneka sikwazi singama-Afrika ukuziphatha siziphathele into zethu singaphathelwa sizilawule ukuze xa ungumntu kube nesidima funeka uziphathele into zakho kungafika ulwaxutha izwe lakho aphathe wena uxa ufuna ukukhululeka aphinde athi ndikhona ndiyakuncedisa. So Usobukwe unqanda le nto in space, time and condition. I observe nge-defiance campaign uthi kukho ezi-white liberals zifikileyo zifuna usincedisa uthi libhetha ithile afuna uncediswa sifuna uzenzela ento uthi uba nina uthi kwabelungu abayisizelayo imeko esikuyo bayasizela belungu bayarhalela sikhululeke xa sibajongile thina but ababelungu they are materially vested in keeping our situation as it is. So kuthetha into eprofound apha eAfrika. Usobukwe uthetha into eprofound apha. Usobukwe nayi-explainayo apha yi-relationship between structure and agency. Uthi Usobukwe xa ungena kwiposition ndizama ke ngoku-interprete consistently xa ungena kwiposition masithi uyishareholder ngumlungu na uyishareholder kodwa le position ukuyo ume kuyo yiyo lena icontradictanayo nosizi konalo kwinkululeko yethu. So abelungu banosizi uthi they are sympathetic whites abelungu abazamayo shem uzifake ezihlangwini zethu. Uthi into nayo ngenxa yoba
i-role abayidlalayo yi-role ye-shareholders. Ngokwe-role ye-shareholder ukwi-conflict nale nto uthi ifunwa ngumnqweno wakho. Kuthi iminqweno ibingamahashe abangqebi bebokhwela. If wishes were horses, beggars would ride. So kuzama extract a conflict between role and interest, vested interest. So what happened was sizuzabalaza. Abayo uthi asizuzabalaza nawo namandiya. Utsho futhi. Xa ethetha ngamandiya uthi kwiintlobo ezimbini zamandiya. Uthi kukho the merchant Indian class aba bathengisayo i-spices nabalawula ii-plantations e-KZN ngela xesha. Kodwa bathi kukho aba basebenza kwi-plantation. Uthi aba basebenza kwi-plantation baphuwa. Uthi nawo bayayirhalela inkululeko because baphuwa. Uthi they stand to benefit kwi-liberation of Africans. Kodwa uphinde athi nawo la mandiya mawahamba ochitha la leadership yabo ibaphetheyo ingongqondo. Mabayobachitha bakhe eyabo organization. Abangenzi kuthi. Yintoni sokukwelele bangaba angafuni uba la mandiya babela kodwa ugqibothi yena la mandiya nawo angabenefita. Because now are materially oppressed, are exploited, ayaxhatshazwa nale gama endikhangeyo. La mandiya ayaxhatshazwa nawo. Yintoni ngada? Kutheni ke ngosithi amayinozabalaza lodwa? So usokuba kune-project that can be properly called a psychological project. Le project izawuthathwa ngombiko be-70s. Angavela yena phambili le project. Ukukhululwa kwengqondo. So usobukwe lo mzabalazo awufunayo ngumzabalazo wokukhululwa kwengqondo. Ayizukukhululeka le ngqondo xa sincediswa ngomnye umuntu kwingcindezelo yethu. Kufuneka thina sifune ukuzenzela izinto ziphumelele izinto kungekho omnye umuntu osincedayo. Kuba sikhuliswe ngoba phantsi kwe-tutelage, phantsi koncedo ne-supervision yabelungu. Ukuba akukho nto siyenzayo sisucceede ngaphandle koncedo lwabelungu, soze sibe ngabantu gqibelele. Sakuba zii-babies for the rest of our lives. Sakuba ngabantwana abaphantsi kwe-white guardianship and white tutelage. So usokuba uride loo meko. Wathi ukuze le meko irizolve, ama-Afrika mawahlangane onke kodwa alukhokele idabi lawo ngokwawo, angathumeli omnye umntu. Athi so siligqibile le dabi sengqondweni. Kukho elinye idabi lasengqondweni ukoyika. Usokuba udiscoverisha kwi-context, space, time and condition. Udiscoverisha into yokuba ama-Afrika ayakoyika kubanjwa aye ejele, abhadle ejele, nalo kuthiwa ubhadle ejele. Even abanye zangabhadle nalo ejele. Abanye befowabo ejele abezokuthuma beqobe usilaphe. Yebo. Abakufuni ubanjwa. Oyika uyindoda ejele. Uthi usobukwe, we must never fear victimization. Sometimes it is meet that we speak the truth before we die. And then he says leaders must be on the front. What if not? You're being I feel like what is okay.
Uthi masambeni siyozibambisa. You see. Uthi sokuba lena soyikayo masambeni soyidefeata. You see. So you know manje. Masithini masiyozibambisa. Ukasazibambisa sabanjwa. We have defeated the fear of getting arrested. And I may respond to it. So, what is he trying to deal with? He's trying to deal with a psychological problem. Because fear is a psychological problem. It is the problem of the mind. I don't know about the better today. You know, he knows the equal umzimba uzabetha. Ayingomzimba lokuyikwa uzabetha. In imagination, in anticipation. So it's a psychological condition. You see, yeah. That's why people say that the black consciousness is the attitude of the mind. So they try to be with the black consciousness. I got the black consciousness is about your skin color. In fact, when I'm mad, what is your skin color? You see, the project, Yabelu. I also want to know about the labelage. Never labelage into a category. Once they category, we differentiate. Remember, you cannot differentiate without categorizing. So, what the 40s? What the 40s? Kuko izizwe ezine apha South Africa. Kuko izizwe ezine 1, 2, 3, 4. Uthi kuko Europeans. Eva. Athi kuko Indians 2. Athi kuko black people 3. Athi kuko colors 4. Uthi sokuko kuko izizwe ezintathu. Uthi kuko Europeans. Uthi kuko Indians. Athi kuko Africans. And I will version. Uvika wenze namakhaladi nasema African bese African. Usomuka sesistudent kalebe. And I will version. I was a student, so I'll touch you with the detail. You're not a true student. Ofunda. I was studying. The student from it is disciple. Publico, you know the disciple. Kabani. So just business projects. One, Sukana, masibane organization yetu, athi siqokelele onke ama-Afrika. Kwinhlanga neenhlanga. Asuka ama-Afrika siwaqokelele onke, noba ngamaZulu, noba ngamaTswana, noba amaPedi. Uthi out of the heterogeneous tribe, we will form one national front. There will be one national front. That is the concept of African nationalism. It is the basic language. Ukume ama Afrika, ubu Afrika. Asayithanda Azania, kodwa sayithanda Afrika nakakhulu. Sayithanda iAzania, sayithanda iAfrika nakakhulu. Atuthando funeka lubegqithe uthando nalo for iAfrika, funeka lubegqithe uthando nalo for itribe yakho. Asiyifuni itribalism. Sifuna iAfricanism. Not the tribalism. Because the tribalism is the belief in the superiority of a tribe. But the Africanism is the belief in the unity of tribes into one national front, into one monolithic giant called the United States of Africa. So Utah, that 12 formation, the organization. So the Pan-Africanist Congress of Tanzania then, the organization. The Pan-Africanist Congress of Tanzania is an organizational expression of the interests and the aspirations of the masses of the people. It's about this talk with abantu. So I'm bayolwa. Never bayolwa. Well, defeat only fear. It's a psychological condition by defeat.
I-campaign yakhe yokuqala izawuba campaign ka-1960. You see, le xa ifundwayo kwezi curriculum zingaqondi ekutheni kuthiwa yi-Human Rights Day. Vale nto yehelo kuthiwa xa ufunda incwadi eloku kuthiwa Human Rights Day. Yi-historical distortion. Tshintshwa kwendaba, tshintshwa kwembali, utshintshwa kwe-understanding. So kuyakwenziwayo ngo-1960, 21 March. It is a struggle. It's a mental struggle. Xa ibiza uthi si-status campaign. Uthi le campaign is one of many campaigns. It's a revolving campaign. Sizaba nee-campaigns. Ngo-1963 sina sibesikhumbulekile. Andaqala uVikokeli ene-timeline yenkululeko. Une-timeline. Usokuba ke into evela esikolweni. Efundile tu. Sithi uyahela 1963. Siyafika enkululekweni. Uthi by 1963 eli lizwe malibetheni likhululekile kwi-bondage yabelungu. Uthi masibetheni sikhululekile. So kubhekwa kaloku ngo-1960. Uthi ke xa ethetha ngo-1960 uthi masihambeni. Zonke iinkokheli zivuke ekuseni nge-21 kaMatshi. Zihambe ziye emapoliseni akufutshane, police station ekufutshane. Zifike kwa zithi, fellas, sivile into kwa umthetho wenu eniwenzileyo kweli lizwe lookhokho bethu. Uthi uba amapasa siwaphethanga sakubani. Sizeke kuloo nto njengoba silapha nje. Sizothi amapasi sele-exwatches awekho kwawona njengoba siyendawo. Awekho nasendlini, atshile. So it means you have a big problem in your head. Well, asithi sizaba nawo ngomso. Sithi atshile, kwatshisi. Now this project is very big, very deep, very psychological. Because the enemy now needs to decide about izawuza njani xa kuthiwa asiwashiyanga khaya atshile. Usolukwe usincedisile ngale campaign. Sabreaka i-chain eli-serious. I-chain lokoyika uba izawuthini i-enemy uba asenzanga ngohlobo ethanda ngalo. Izawuthini i-enemy uba asenzanga ngohlobo ethanda ngalo. Usolukwe uyithathephi into yoba izawunceda ngantoni le nto. Usolukwe xa esenza i-study South African situation discoverisha into yoba i-economy ye-apartheid ixhomekeke ebantwini abamnyama. So ithi uyibonile uba uqoqosho lochitheka uba asivukanga saphangela. Eva? Uyaba kufani xa into abasebenzi bahamba entweni. Into angacela uku-negotiate because the economy will collapse. So uthi umbuzo njengoba kuthethwayo kuthethwa into evakala ngathi yiyo ugade context, space, time, condition. So it means ufuneka ujonga uphinde ujonga ngobani aba bathi kuzathi. Ngobani aba babizwe e-TV nazothi kuzawumoshakala uba into ayipheli pha. Ngobani? Ngoba bathi abelungu must follow the money. Ngoba ukhangela uba kutheni bethina zikwetheta. What do they stand to benefit? I think in the next one, cool or no? Who stands to benefit? Follow the money. Who stands to benefit? Cool or no? Investors, these are money. Those are money investors. Already, investors, we have a strike. We have an investment strike. But the investment strike image is in the world. Open as a bakuye. When the 1 trillion. Okay, so for example. Oh, the money yake, ebe no investor. Because a full effect is very business. The money go prepare to invest.
because manje asho ngoyika ngoba lo mbutho uphetheyo andiyiva lento lo mbutho uyithethayo uba ithi le mali yami xa ndiyifakile apha izawuthini. Now aba bantu babuza uba bathi kochileka i-economy babuza i-question at a superficial level, abayibuzi at the base level. Uthi ithi le question e-basic esilapha ngezantsi kwale question sele kusithiwa nje ii-investors zobaleka, zibaleka nantoni beziyithatha, sawuphuma njani ekoyikeni ukubaleka kwe-investors okanye sawuphuma ndawo uba qho xa sifuna ukwenza utshintsho ezweni lethu kwi-investors. It means sawuhlala sizizixaka ze-investors because qho xa ii-investors zingakho happy zizawusoyikisa zithi sawuyitsala imali yethu kwi-investment, we will not spend our money on your economy, then you will suffer and you will die. Didn't you see Zimbabwe? Didn't you see Zimbabwe? Awubona Zimbabwe kwi-mess? Akukabuza uba bekutheni eZimbabwe sekukwi-mess okanye loluphi uhlobo le-mess kuthethwa ngalo phe Zimbabwe. Kuthiwa nango baseZimbabwe begcwele apha. Akutshiywa xa kusiwe eZimbabwe nanga amaXhosa, nansi ndawo yamaXhosa kweZimbabwe akutshiywa. Ngoba ngabantu abangena-sense of history okanye abazi-hypocrites abayaziyo i-history. What fools slow of heart to believe. Fools slow of heart to believe. Have you not read? Anivanga na. So when you understand, so we were in context. Zonke izinto leza namhlanje wazitapela. Ngokwelenza ngokwezipecs awezibili. Ujonge uba sinaweni plan awusobuka ekuyo ngokuya ngoyicinga. Uthawu sobuka in economic terms, we aim politically first at a government of Africans, for Africans and by Africans. Amazwi amafutshane kuthanda into bendiyithetha sifuna ama-Afrika aziphathele into zawo ngokwawo ngokwendlela afuna uziphathele into zawo ngayo. Mawangaxelelwe eEurope uba izinto mawazibane njani ii-affairs zawo. What economically we aim at the most equitable distribution of wealth. Most equitable distribution of wealth. Not just equitable distribution. Most equitable distribution. So kube kwa linguist. Na xa ufunda umgadi namagama la awathethayo uwastadishe carefully. Linguist. Most equitable distribution of wealth. Uthatha uthini? Uthatha ukuthi i-relationship yethu to production must be a relationship not of just being producers but owners of our production. Not just producing but owning the produce itself. The best way to explain what I mean here is that mawungabikho njengoba kulinywe kulaa gadi siyothatha yonke le linywe phaa unikwe i-2 iphunyula yonke la produce ahambe umntu nayo ashiye abantu abanike i-2 yandise bengena-cabbage bengena-spinach bengena-carrots because ukuphila kweninzi labo abantu kubula cabbage bonke ukuphila kweninzi labo. Le ndawo lena ibalulekile ibethelekile i-confusion ikulanda bathi oqo banelungelo lokwenza i-profit because bathathe i-risk uinvesta imali zabo. Number one, asayibuzanga msa-question about benefit of money you invest. It means siyithatha for granted uba bebenemali uinvesta bona in the first place. That means they exclude the historical fact, the acquisition
and accumulation. You see, you can never exclude history in the study of the present. Once you exclude history, uzawukhala. Because abantu abakuthozela bafuna uliba history. Uzobelieve by present natural. The present believe in natural. So what does that mean? It means the enemy naturalizes the oppressed. The enemy is succeeded. It has successfully socialized you into a natural object of its power. So umsebenzi womcinezeli kusocialize ngobuntu after reach a state of being natural. Once it's natural, it's taken for granted. In other words, it is true because it is true. Reasoning, yeah. Once it has become natural, it is true. Why? Because it is true. In other words, the reason is the answer. But it's called begging the question. They never answer the question. When you ask the question, they say, it's just the way things are. That's just how things work. That's just how things work. It's the order of things. Even athi uAristotle, kukho abantu abadalwe ukuba sisitaka emhlabeni. Kubekho abadalwe ukuphatha. Athi uBotha naye ngo-1985. Athi uThixo uba ebengathandi. Ngesenze kuba uThixo bengafuna abalungu baphathe, ngesenze safana nebala. Ulandela bani? Uyise mkhulu uAristotle. So uba ukhule kula environment ubelieve and we natural slaves, natural rulers. Awujonga umlungu ujonga ntoni? I-natural ruler. Awujonganga i-historical, political ruler, socially constructed in history. Ujonge ntoni? I-natural ruler. Yeah, so kude ke wona xa uhamba phezulu kude ngumlungu. Kwenzeke ntoni? It has been naturalized. You have become a full object of oppression. You are no longer a subject seeking emancipation. In other words, the task of the oppressor is to stop the oppressed from seeking liberation by telling them that you are wasting your time, you are fighting against nature. In other words, let ume kuyo apha emhlabeni. Yiyo le ndawo uba ukufanele uba ume kuyo. Awumanga ndaweni izinto zime ngendlela yazo apha emhlabeni. Awufundela incwadi zabangcwele. Ekuthiwa bithi basikelelekile abangamahlwili. Awuyifundela le ncwadi. Yeah, naturalizing, using political instruments, including religion, as a political instrument. No, yes, a politicized, a political weapon, something with which to shoot and kill and destroy. But Jesus said, I have not come to destroy, I have come to build and to save. But then Jesus becomes a political weapon to shoot, to kill, and destroy. Finally, from the history, the Spanish Inquisition, the 1500s, the history, the Spanish Inquisition, and heretics were killed and destroyed. Baka washeka uMaria kwa mama wa Yesu. Bula wena buhleka kwa uMaria mama wa Yesu. Yeah? Slaves, obey your masters. In heaven there shall neither be poor nor rich. You see, the political instruments, the institutions of power play a role of what? Socialization. When are they successful? When it has become natural. As a natural, the questions come to an end. I pose a question, nobody knows what the answer was.
Because it has become part of the group. It's like waking up and walking to the shop and buy something to eat. And not ask, where is my land where I can cultivate something to eat? With socialization succeeding, naturalized. So where ulwana le naturalization, the fear, psychology of fear. Uthi uNkrumah, let us mismanage our own affairs. Who cares? Because in Europe, nina nizokwazi ukuphatha into zenu ngabelungu. Nyani singamakhwele. Anizokwazi ukuphatha into zenu. First siphathe kwani le nto basiziguardians zenu is a God-given right. Sibe ziguardians zenu because nina you are little babies, you are barbaric, you lack civilization. Kutofa ukuthi nizayenzani science? Ba uzawuphatha. Apart it. They were we negative, we inferior thing. And we are part of labor and work. Even work itself is being politicized, and certain kinds of work are useless and inferior and unimportant. And therefore it is justifiable to pay a person who sweeps 2 rand and a person who speaks in a court $1 million. Banophethe owenza kube clean edolobheni nothetha wathi umthetho uthi umthetho. But we are all equal before the law. What is our problem? We are all equal before the law. Even if you have $1 million and I have nothing. But when we come before the judge will not look at my $1 million. The judge will look at both of us. Because Lady Justice is blind. Hey, but umthetho awunamehlo. Sitheke ngokufuthi awubona. Lo mthetho uzawuchitha umbuso kuba awunamehlo. Lo mthetho uzawuchitha umbuso kuba awunamehlo. So amehlo alo mthetho necessarily require the judge to close the eyes. In other words, the closure of the eyes is by necessity of the strategy. It is not that the eyes have been closed. How to find a blindfold, they transparent. Well, who are not taking a cat? He can't go on about so, a cat. We are going always, man. Bill Master. Hey, we figure a natural effect, the socialization. Hey, what's the reason about Bill Master? Hey, I put out this. He does it. Carries our coming the way that is a Mobom Ten. Go to the Lady Justice and spoken. We respect the rule of law. Because we're constitutional democrats, so we respect the rule of law. What is the rule of law? The apathy. You don't have a name. Who are legal accused of arrogance and hand. Also, where and the food of the Yatelela, your honor. Kodwa, and this was who may put any engines on our Africa. Depending. And then we have Musobo Konama. Musobo was defiant, a bit serious. Was I called to put up? Pero not for the Bayala AD, Litini. What do and the full impunity character. They understand the role of Israel. But in role of Israel, the theater of struggling, don't you? You understand? So I'm full impunity character. What the was going to with so when I find that what did I understand? I saw you from me. It doesn't understand about I saw you as a so because the PAC has taken a decision, we will not plead, we will ask for no lawyer, we will ask for no, we will pay no pay. Where's Mama? It's up to you. So, what I found what that was an executor strategy side.
soba asizuvuma ukujajwa nguwe. Okokuqala awungowalapha. Okwesibili lo mthetho uwenza asiwazi thina. Umthetho wakho lo. Umthetho wakho lo. European jurisprudence. European jurisprudence with European concepts, with European cultures. Kaloku umthetho mosentoni unenkcubeko yalaa mntu uwenzayo. Uthi ke ngosuku will not respect your law. Sibambe esibambe. The point I'm trying to establish is that somewhere in his context understood the enemy properly. By enemy footing, Fustrunga, what the line? We want to freedom charge. Because the enemy of freedom charge is a healthy, successfully. Here, the ANC tried to have so we for it. Hopefully, Mamma Laga would leave it African and took him to the ANC. Says Chico, I am mad. I'm afraid. I like this back. It doesn't score dinner. Chico, I like this back. No, it's our. Here's what we saw. What for us is when I know we'll say you go. We'll say this later. I'm talking about you on someone. What? Yeah. But then, Mr. Sam was good. But you come laughing, how are we say, why, yeah, yeah. There's a back about condo, also a also coin. See, that's his own side. And two aids, the so somewhere, when if it don't charge over, it do my doing. And that's my news. I mean, my problem is to show you every time. So, down to find out if you check over. And I first mentioned it. If you don't charge at each, they also go where people are. You can go anywhere. Yeah, okay. Don't get it. Go to some individual charter. South Africa belongs to all who lives in it. Which is somewhere Africa for Africans, Africans for humanity, and humanity for God. The visions of the world that are completely contradictory to each other. They cannot be reconciled. I don't know what's called learning from the Zoom. Now I was a teacher. Who could have allegory to certain receive a food. South Africa belongs to all who lives in it. And I mean black and white. If you don't try to read pages before, it lives with that one page before. That pages before come. When it does, I can't pay close attention to detail. What about all food and women so many constitutions in South Africa? I figure about we, who is we now? South Africa belongs to all who live in it. It's the constitution. We. Who does the we involve? All black and white. Interestingly, not also Indian and colored. You see, but that's a village. How is village? It is brothers and sisters. It is countrymen. It is oppressor and oppressed cannot be brother and sister. Cannot be fellow countrymen. And I mean, follow the first vision. This vision is of the two words. And yet, we are brothers and sisters. And yet, we cannot be brothers and sisters. Because slave and slave master
exploiter and exploited, oppressor and oppressed, degrader and degraded. They're not brothers. So if we don't try, what does the freedom charter do? Raboroko says it glosses over what he calls the antithetical categories of oppressor, oppressed, degrader, degraded. In other words, if freedom charter as exist as the antithetical categories of slave and master, oppressor, oppressed, exploiter, exploited, degrader, degraded, colonizer, colonized, imperialist, slave country. Yes, others exist. So if freedom charter, what I tell you, what the answer umlimi uthi iresolve ingxaki yengcindezelo ngomlimi wamagama. It is our brothers and sisters, fellow countrymen, we, the people of South Africa, recognize the imbalances of the past and the injustices of the past. It does not say who caused the injustice. Apho i-constitution yelizwe ithetha ubuxoki from the beginning. Uyitshila nje ithetha ubuxoki. It is about the brothers and sisters. Ayifuni ukuthi we recognize that we were colonized by the foreign overlords, the imperialists. Ayitsho. It were brothers and sisters. Two, it sifuna ukukhusela ntoni? Sifuna ukukhusela i-minority rights. It starting. We want to protect the interests of minorities. Almost over the PAC, we don't believe in group rights. We don't believe in group rights. Sifuna ukukhusela umdla wee-groups eziyi-minority ezizama-vulnerable. We don't believe in group rights. We guarantee no minority rights. Abelungu mabangezi e-Afrika beyi-group. Asifuna uba umuntu asuke ezweni lakaze yi-group athi singabelungu. Wenzani? Ucreate i-identity politics. Ufuna uduma, ufuna kubekho amalungelo alungiselelwe yena, i-special rights. Kuhlobo kube guarantee no special rights for any group. Because we believe in the rights of the individual. We believe in the rights of the individual. In fact, that is the highest form of liberty we can provide. Because, asifaki umuntu simzimelisa ngegroup ayekuba sibhiliva in individual rights. So true liberation will be found where the individual is respected of his existence as an individual, not as part of a group. So there we have it. Two visions, very contradictory. Actually, the ANC, the ANC has not yet understood that politics is a matter not of color. Politics, the ANC, you think about politics is a matter of color. What a better also it is not a colors. Politics is not a matter of color. The ANC has not understood this point. Politics is a matter of vital, material, intellectual, and spiritual interests. Which some very critically actively wrote an excellent critique of the
which means someone said the critique is right. Excellent. Says excellent. Politics is a matter not of color. What you do? Because students. What you wear because white people did not come here hating us. They came here for economic reasons. But they developed this idea of hatred to justify colonialism and apartheid and so on, exploitation. Full violence and brutality. Eating. There's other happening. They think another get by. There's a great proportion. Come on, but they justify and they want to do it in bars. So I sit up and inferior. Was not as a strong but abandoned but inferior. As soon as the time is passed, the people is not a man. To be go. So we go and take how students. So you should high school. When you are a student, you take the point forward and then you develop it further. And to give it understanding to context. Because the better also come alone. Kodwa wena sibafundi bazabalazi nathi because i-interest zabo steady zi-entrenched kwi-white supremacy. Ebezama ukusokuba xa ungumlungu awusaziva uba uyi-beneficiary ye-oppression. Awusaziva i-naturalize emzini. Awu-understand noba abantu betheni bengaku-understand. Uthi guys, come on, let's move forward. I mean, what's the problem? And honestly, they honestly seem like they don't understand. They try, but they didn't get this. Ever. But understand by doing it. Because they sincere. So you see, that's what happens when something has become natural. You simply don't understand why the other side does not understand. Because it has become naturalized. Because you've been socialized. And so on. So it is true, therefore, that politics is a matter of vital material, intellectual, and spiritual interest, not of race. Race is gone. See, how you know it is very simple actually. You just have to go back in history and trace when is it that race began to be an issue. Was it always an issue? When did it become an issue? So I'm challenging you to challenge me to go back to that history. Read Chancellor Williams, The History of the Destruction of Black Civilization. He explains precisely this point. Read Auntie Sheikh Diop. These are respected historians in Africa. They will tell you how is it that race became an issue. And they will tell you that it always had something to do with economics. With the economic control of resources. Even the Bible was dealt with in that same manner. The slaves obey your master meant that the property class said the ones that they were enslaving must respect them. So when Paul, who was himself no longer a property owner at the time, was saying elsewhere to the Ephesians, was saying, slaves, obey your masters. When he was saying so, it was because the property relations in Ephesus had been that of a property owner and a landless slave. And that had been the society in Rome, where Aristotle had earlier stated that there were natural slaves and natural masters. So no wrong. Now, imagination ye culture, ye Christian, a mode of life that had been consumed by culture of oppression. Because they were under the Roman yoke themselves. So when you are living in context, space, time, condition, you think like space, time, condition. That's why I'm going to end. So let's explain space, time, context. So space, time, and context, they consume you. You think like people think in that space, time, and context.
That's how you think. Now, the task of revolutionaries is to raise the level of consciousness above the dust. So we're going to call now, as I sit down, space, time, and context dust. Sit your task of revolutionaries, raise the consciousness of the people are above the level of the dust. So they can see the dead and overcome. Yes. So the task of Sobuku was then to do exactly just that. And whether then he died in 1978, he did his task. There was no consciousness. He was alive, kicking, and screaming. There was social uprising. You see. And then there was a struggle about whether to negotiate in the 1990s or to do what. It was because now people had become conscious. So umsebenzi weplatform yezinto ukususa abantu ukususa injongo emehlweni abone kakuhle uma yintoni lento bendingayiboni kakuhle kuba awunayibona into ukwi-dust. Awunayibona into ukwi-dust. That's why it's like ukwi-dust ukwi-dust emotion. Okay. That's where we began, eh? Ukwi-dust ukwi-emotion. You cannot see things when you are in motion with them. You must withdraw and study the elements of that motion. Uzokwazi zifitha njani as an element? Religion, politics, economics, history, culture. As well as elements of motion, zonke. And so they create dust. Class teacher was teaching critical things. It's not color critical thing. It's standard of color. Clarity. To make things clear to us. Make things clear to us. That is understandable. But try to find it. Really cool. I can call it. Moderate. Oh, inkosi kakhulu man. Inkosi kakhulu. Dr. Dizout. Si apha injongo yale platform. Xa sicinga ngo-engager. Akukho mbuzo esiqonda into yoba too sensitive to ask. Apha sizobuzana, sizo-interrogator, but more than all of that, sizo-draft a way forward. So, ngaske kungabikho umuntu ozawubamba umbuzo, kungabikho umuntu ozawubamba i-feeling, noba ithetha ngantoni. Niqhelile mana apha xa silapha noba kuthiwa umuntu usuka from what organizations ziyadissolve apha eyona nto esigabishayo singabantu abamnyama. We have been bothered by the record that history yethu ethethayo. The efforts zethu always end up zisohlulwa by organizational allegiances, religious allegiances, personal preferences. But namhlanje sizahlala sizakujokola. Nothing is off the table. Sithethile apha nasimkile ziyaphi ezizinto ezithethile. Utshela ukuthini ngaleya because uye wathetha apha xa iqala wathi i-student injongo yaso is not to become like the master. They must step on the master's wisdom to ascend to higher levels. So we must then use the platform that he has given us, the information. We must then, out of that information, seek to extract conclusions that will work for us. Belka said, Upon them, get you get violent. All of them get precious number one, a man, but I think we but you go find the mama something, then I will be demanding for but you ask for. As my Kenny stage, who's called and eat how I won't get on. Now, but one hour, once it's taken the man, I just have to. Ranoma, as you, Belka said,
khawubize iqela lakho. Emva kwalo nje sizawucela ngophakama solula inyawo uzawuza phaa ifathi sibukane sibusane ndizawubala mna na 5 minutes siphinde siqokelelaneni sizoqhuba le interrogation / discussion session. Yabona?